imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwo asore na KISII FM. Imanye Njaa hamurigereri na wego mwancho matigereri o KISII FM 94.1 enka yumugusi ende ne mambie ngia to kwarigania sensemo ikigazeti kurigereria ria aire oborito bono botamberie tangoro kwa Jacob o ngeri ekuchi omunyali bali inche liga namba 003. Yes, Ronald Mayaka, karibu sana kiongozi. Asante sana. Good to see you ana. Yasa enomu ya. Mwenye tuomera na show ya rahisi. Kabisa. Akiende wani si na waili. Na wakuchi tuomera na. Tuwakole mire mmomo na gwensa toiri. Kwa kwa mwancho matiga limbu ate gazeti ya Taifa leo. Asendoje epeji entangani. Egote nga enjare nene. Nigo ya chakire. Egibono irachikomwa egasi enkongu muraibwense ya Kenya. Omoske William Ruto. Ase peji entangani bado. Ekweranga Ruto abebwa kama asla jijini ya London. Elitiko ligo rekerale kwa enigwa entingana o kabire nere Queen Elizabeth nigo abarayikorwa orongo rwa Africa babige tu asubu amo ebasime na koirwa se umuyiguria ore okolekana ekero abarayi abuno murayi bwense ya Australia murayi bwense ya America muske Joe Biden baraboni go bali net chikali chiri cyabo cyabene ono nigo asumtandao na ruchenga panta bange nigo ba koikelinga neye asibagote banga rogongo rwa Africa ndo iriesiko barabunga ngaki barabatari kuri na kigali cyabo cyabene bari ko bimukiguga buna abiria but truth be told ekero kware gosome protocol ya bongerese barenge gotebanga asenga nchabageni na bange balinge no impacting no waje gutwara issue. That's why bate betenga tibatumike gari yemo. It was an executive bus anyway. Abantu abonse babe kumeita kwa raisi kubwakira umondaje ne yaye kiro mondage go package to Biden tata ngosine le president is papa to kumo treat uno wensi mura igwense Australia nkiatabikire tu. Australia is a big economy by the way. Yes, a big economy na inde nebwate mona kiune ya bongeresa babwate na baroma ete mona kiune ya bongeresa so somehow no ni tubo taka boito no baye guchangia tobe kwe basi me batrendo the same tuage kwa na by the way tuage kwa na mamioro. What if rongo rwa Africa ro cham sai time na rororwo rotwaro mo bwechinse na gutwaro murayo yo mu batenet wakwana uno mungwana na role nkoro kwanga akimungwana ya kurugini litalia yengo cha ntwa masomero to enchi ya gisiare gotebanga it's time Africa be United States of Africa tutware president yemo tutware currency yemo tutware bese yemo muna unoeno yondo Muammar Gaddafi the late president ya Libya was saying of the same thing. Lakini egenteke kero kegotema gukwanwa western countries chichia basongo bakoba an easy because one Africa yo kanere continent yebwate resources yomanyete these other continents bawoja baruzi resources Africa bairazi factory chiabo so should Africa come together bange yokole bintu byabo will be a leading economy sense unte oranyare gutugambira therefore they want us tokole into ngabuneki ono onyemba atagete koru ase chinse chia Africa lakini tokabatugura timizi bado nande to unite bado batoko begentekemo bona as unity gocha ya bera kongubono nekero okonyora bono ngose mama ete abantu batakatole nebese no maetekero kwa iro muntu mutakana bago seize kolengera liboronge baguri iyo muntu bamo compromise bamo ajibesa bamo deirwani muntu iyo golete kerengera liyekiyaga that's why we have wars. Ask yourself why Nigeria ile producer ya maguta ese yero chiabo Kongo ga moino chinse chibwato botene nkobonere bwa maguta ese yigero Sudan rogora chinse chibwato maguta Angola kisegie chigendere to moisa koba United ne resource iri mubwate nabo morabe mu kabesa chibese kurungumbu
na kibaga cha konyora chifaida onye mogo bakabesa sometimes chize gichi chiko facilitated eli naone chibunduki chiko because industry factory njiro chiko chibunduki ni kweli anyway a front line yenga seti mbwate ya the Daily Nation ndi tukulia lero chitariki meronge bero mutienyi okiando mwaka 2022 tukule jumaine ke gotebanga defiant robber tells Raila off in fight for parliament aiga oyo kabiro mugavana bwe county ya Mandera ukoroku Ali Roba uyiro monene bwe kiama kya United Democratic Movement abukonye bali kiwe inga balance ya Azimio kolengana ne pact yali basainetira admise base register of political parties niko bona onchukirelo odingana komotebinga bwana ngachire kodini ndu Azimio ime but inyorange pact yali ko jisaini na ko some article bakotebanga elsori ekurende elia document elia ikekotebanga kenteke kere binding mpaka the next general elections so tima idina kibigambiro birachikorwa because umungwano unaralingo asore Kenya kwanza lakini kolengana na majikara sero register political parties kiameke kerenze Azimio babegete chisei ngakibone ko ba abera tokanda ke maybe Azimio nero ya chete mamincha no kuwane kwabo budget mamincha oyo gachete moina igasengeje serikali yakire moina budget ya Azimio una bakote kure maybe behind maybe a bedroom yabo ime kentongera Azimio gakolete andake bataigwanete kiagarire ogechi goruro ochire the other side. It's a matter of power. Igada de goba serikali. Abantu bange batete ko ebekerania mona serikali. Ngano ino ura page ya kane, wike page ya gatano yako. Right. Ase page ya kabere mugano bwenchara ko eranga ense ya Kenya ko ranga enchara neche tindie sana ukiraboni gaba Kenya chimilioni 5 nigo baganeti ndagere yo msaada abakuru wa sense mo yeroro kibarua kera chikoba kongusana somurai wense ya Kenya ase bago bamerekerete igoro mna Ruto bachiete murai wense achiete ime ya London asa matanga yoko mwenia Queen Elizabeth Kabire page ya Kabire bade kwera igoro ya chi campaign chia cha kirechia ubisi chinsemo chia Elgeyo Marakwet aya maiga ya gukagirwa nga omubwatani omemono sana mo senator Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na akagaire gocha konyora libagase ensemo ye cabinet wono siasa chia chakire chini gocha koira libageli yayo egente kina kerora kimurikira senga seti yeganga speculations usuko kagira ni gokororo nga Kipchumba Murkomen na barasa ko yebwiri bagase cabinet yema ga yo taye gukenda ase bunge ye senate no you know bulito na beto mate leader of majority ase senate iye kumachiko kagerwa ngana promise ile gento kene ase a cabinet which definitely means we carry zaini buno mo senator that's why maybe campaign chakire and then kuba nerango tebinga nocho mungwano okabiro mugavana bwe county area Alex Torgos possibly na bali roba senator bulinse ko banga jikoro joba senator ngwa kuchire cyo kuri replacement ya Kipchumba Murkomen right kena nabwate na bolia Murkomen yakamubwasi kura chika sana ange 3000 votes yes that's a serious competitor acha tungoje tuone page ya kabere ko page ya gatatu bamulikire tingana ki esabali yo mwali yentingana ya kabere ya Bongereza Muroke Queen Elizabeth II ngaki amatanga ye abeteka gokorekana litkuligoro abwa sabana jeshi nabarai au kurwa sensengi mababete bagosangirekana pamoja n'abana inchi benserie kura maskani yabo yo moelio chipale nsemo abana jeshi ngana kibalenge ku match ne kofini ya entingana me chibiche chino chibekira sepechi ya kabere ko sepechi ya gatata senga seti yega ya the Daily Nation Taifa Leo page ya gatatu aba senator litkolia lero nigo barachikonyora amaigeli yekakia matuka 5 ime county ya Nakuru ase Muchona Ivasha elo manyekena Sawela Lodge manyete protocol nerelie kobera ase parliament ose bunge mbale andake bataranyemanya standing orders ya wikabaende bamanyigwe ngakibago chikubono na maswali ngakiokubolia ngakiokolika nonyene a proposal like bintu bingabunebyo and again we gonna ro chicken to kiabete yesterday asaba bunga babunga already barabumba chagete kiabo igoro Safari Park Nairobi induction ababunge ba umaita se bikaro bunga bunebinko aliga nibale abaraibe
the three arms of government gukwanira ababunga because they will be working closely. Yeah. Munabona kero Chief Justice Martha Koome was one of the speakers litikuliko ababunge bali barese azimio basogete bakamutenga ateba ndoza ndiko tegera tuote ya ndogo yura tutebya iwa tukiria ariko tebe jira ariko dismiss petition ya naro jakro baikora wano mujimbo ku Kaluma bariko tebanga we cannot listen to this to this woman here because ntoro chiko senkubwaje ari lichi kuburonge kiara drama sana as petition yaitu. That's something that was very funny. So it means bado kuna mmoja noro randi inyura. If you listen to Raila Odinga elia ba Mombasa, igatebanga we are waiting for the full judgment after 21 days. Taso meto ikunga kiro monto na kialenge, a ruling yena kiere comprehensively tumaya kumanya what to do next. So kuna kitu inatokota mahali. Haya tungoje tuone. Muganunura sebe chekata na gatatu kekana ki Kenya National Music Festivals chigendrete kubwata insase county ya Kisumu yemaga yemesangereka nigo seme yege yigotene na kurwasa kisukuru kubwata kana burere bwa corona seka kimyaka ngetatu nabwa sabanta bange bagendrete kwegokeri mono enchira bana bagendrete korokia ebipower byabo boigo umungwana naroyo mubwesogetie riria umurayo gatatu bwense ya Kenya beteka gusira mwa Kibaki agatebanga njero umwana okibaki you remember gentleman ya sogete akabyeka bakekina kotini nganya ariko bekwa se will yoko bagamaria mwa Kibaki bunoyo masa bana baye lakini kigambiro gyatu guteretea ale application yeyo asa bakotebanga there are so many interests asekineke na ende kinake ngabuneke nkebegira asekina asekambiro kya milimani igobaganye kimilimani yewe chikona cha kinekyo mwana ino la sepeje 10 senga seti ya the Daily Nation. Right, epeji ya kane ya Taifa Leo abana boda boda ningo bangere kugikeria sana igoro yoko omentekana kwa mabuta asaba gote bono nigo ogerire biasara bya nyalre ko soasa kongu sana. Yes. Ase elite yemo ye petrol bone ekale ko ni gwa wetanye shiringi 150 na kianda naroche nonye ne abantu bakurwa keroka gucia bagocha busonga usikoro busongo keroka bakora mikeke ya shilingi 50 goronchia kolete chia mende 50 shillings na kwa tayanga bono monto kurukeroka gucia busongo usikoro busongo cha keroka agwakana 150 shillings 150 shillings yeah from 100 shillings. Wow. Yokoranga bono bugima bwa kongere mayaga bintu mbiri raisi no ninche na cheto gembo igoro I paid 100 bob ase konye tugwa kana 50 shillings. Yes. So igwete times 2 igo bintu mbiri raisi lakini nende wacha tungoje tuone mambo tungoje vipi bado epeje ya kane omu MCA omukoro we county ya Nyamira olengo mu MCA we ward ya Manga eno kokero nero chole tuko speaker we county ya Nyamira litkoligo rasa sangiretie ye chikure 25 nemo gati chikure 35 chingaki oyole kugerera ekero gekyo mofatteya anyolte chikura kianda. Congratulations to Eno Kokero. He's my good friend, by the way. Okay. Na mostly ya alimo. He's a young man. Na ndeto tendency nere Nyamira ya toro kiri and I hope the county ya KISII neche bwati mubeka nonga buno yo. No ene parliament ya eta. Mofatteya is a young man. Olenge speaker, very young man. Enoka, very young man. Lakini county ya ito ya Bosonga. I hope ya assembly ye county ya Bono iga. Bachiko kole bintu wacheza kama kwa. Wacha tungoje tuone. Yeah, let's experience inkia basai bako kola sebilo kwa budebi. Boygo litkoligo na libati anetigwe. Ni county ya Nyamira ba na libati anetigwe. Yes. That was the first order. Mugo tiani kumababa MCA mmanya kunga ya Bono kwa Charles. Naro chira tindakerabia. Naro chikiko taro mtandao boygo nga na ande Nyamira ya likolire ase umu MCA yomo
gatiye ko ira chira chiria atole to musubati yo mamincha na machi Akiri bateko takakororanga abantu botakakoma dramatic bosaigo kora beku news ngangwati ari gintu kia kiagire tukigo ire ogosoma bone karo comment ibintu byao bitaiyo bano tugosinga ngakyo gosoma yakubege songo negesenzi muntu naro yo muti anditaga ire ke kalanda gosoma akarikinya Wena babunge kesongo kia bakore ndibo baya gutiara ngeri raisi Peje 14 gaige familia ya Mungu mbirere yere magega yaba muraba abo batatu itamanyekane tiase babera tebono iga barenga batatu wow baba bange mo montali missing bosaigo yo mego tabekana nga kolega siko ya online academic writing ngasogete nga nguchari kumiro musani oye tana goika asuso musani oyo and it's a matter of days magana academic kana igulengo muntu nalo sena academic online writing ebintu nebyo kuchina twaro bwo basa oninje by the way kigas online ya bange anta bange ngo ibisaba online ba kole bintu bitali ebyo lokende baliana ni abantu yeah Kenya say ikere by the way anybody can do anything kiagera people are struggling with life omayakuriana ni umuntu chibese umuntu ando chigwake sawe kigambere kerero sine myaka irenga bosaiti anda kembwanje iri because injira mwene netebesa yari nkengia muntu imukirichi orenjere mbiberega ndate gutoka asoro cherwa yala bana county ya Siaya what is happening yani it's yento yo ichani sana yento yo ichani sana yako anyway aigase mulikinara igoyo mwase page ya 15 na kabere ubukiriti size sana chinkwana chiomo konyi bo murayibwense ya Kenya Rigadi Gashawa abwa salenge gukwana nga ekyombe ya DCI kiriga ukorobo tukigetiga mangana yo weso na niya sobo koreri bwa aba obisabe serikali anena sese gima mincha yo bukurumi bayira na abisi yabo bahandule bintu byabo kurwabisi ukwandire ali getege asabanga political attacks on anti-corruption agencies ill-advised and regressive mugano ino rase page 15 na kabira singa city yiga ya Today Nation katika tienga city ye pull out nero elie kurukunga DN2 litkolero chumaine bamulikreto mugano giganga na ki abantu bakokoro boncheliyo bokobo kena boigo igoro yobo chenu asabago tebage nduko tekere very interesting uchi asaba subati ba abake bali banchi tegutumeka contraceptives ebago tebanga combined contraceptives they help but can also kill contraceptive njire yo kanya chi aleti chibwate combination singa nabeko koragete chibwato buyageto bongo bwate na inde nga ase mix up we yagantaka kamo mtu bwate gose ne omuni gokora gose ninki ni ende gokora gose ninki ngabono kukwanyule ye mata wo go sort out ebintu binge but what they can also kill kiagera chibwate bichikemiko jinde chinyige kirabasa go turigo mubero produce chemicals gete onyore cancer eno jire gaiga ase pull out ya katika tigaiga I advise people kanyore nga set actually be so mere gaiga gatia ngana ki right ase page ya gatano umugano oria baru narore oerera se gazeti ya Daily Nation igoro ya ekina kebekira se kambiro oyo mo gotebere no mwana Kibaki maumwa bako matainga ye kabisa ayana manyinga Kibaki no orere bukira nugaiga kagete musubati naro yo mo mulikire kura se county ya KISII ya pull out ya DN2 oyiye gotebekana nga okoro isia crips crips yani ne akoro wetere bias akoro sia witukura matoke bono snacks akoro sibono kurasa matoke matoka umirie umirie ukugura se spuna rio kora gore supermarket byasi byo umirie ubota kuna binga makakare nchera gete nabo igo ne wine kurwa se ritoke kumbu musubati yo was ekeneke ntukia yalenge gokora lakini naroje ngakie yemo county government ibegete binte binga nere koro as entrepreneurship summit yabete I remember very well nonye mbachiete nonye maku elia bete makueni mbachiete tororo wakaweka chi display echi ngebinde bitokoro smart lakini umbeleka sio musubati lakini ndo mayetu musubati yonga yamye lakini ile ni biashara yake anafanya mbaya sana KISII County, dini KISII County. Going to KISII County. Eko inaenda kwa KISII County bwana.
Nyamira tete anere gukora gose Let me tell you. Mombasa tete nere gukora. By the way, speaking on the same, yeah. A county government ito ya KISII. I just hope mugabano ito simbarati na chiko gokoromokia because chikaunti chinda ya my brother yako borole bintu bago korabana sometimes hata si yando kotwaro busoku. Yani babwate bintu gete bakorete bintu. Yes. Babwate bintu gete bago togeria. Bawe togeria bigokonya abantu. Na kurigera nabo koronga yagente kigia konyira guchenche magima y'abantu. Ngagenda ngatara migoli kaiga asakuru kukeanja. Bwana nkamanya konyora se county government ya Migori barosiri factory ya manyabwali ekiara nkwa maro sana. Yes. Egento bano bakore factory yarate kabisa. Asare deserted. Abalemi bona abantu, in fact abantu kuruguzino bagenda rete kugora amalemo basimeka manyabwali. What the government is doing bone ya Migori bagateba ebako abalemi bonsi pia kemeli bosa kya manyabwali basimeke nali baranyole material go supply go chiase. Yes, ilibatagete go supply go chiase kurende abalemi bono bange kwewe bonus bange kwegenda libono be sustain by so doing omulemi obere empowered by so doing omuntu kokolega se factory onyore regento by so doing a county government yanyo chipesa because bono ngo chibare comment value asama nyabwali ya bago process bao niko chisiko and that's how you improve livelihoods ya bananchi. Yeah, at least chi county mbalimbali njibwate bintu chigo etogelia ligelia county ya Makueni ya Kabero kibita kibwana bintu ne bingi abwate bake bintu biko process chijuice kurwa sama maembe because sama maembe kwa mare sana yogurt no chikorwa mabere nelinenso yeroro. Imagine mbura derigo tuo. Ego produce ya yogurt, ego produce ya mabera mange sana. Oboke bono oboke bolia. Mura kitu iyo kwana roboke. Chari tingiru agatebali baga abantu bakurugusi nejize jinde gocha kuro oboke ga cheaply. Oboko botiga patoro sie industry. Abalemi bayiro bali kigunze nechikiro bali kibese. Tuba brand ende tunyare kobonia. Bole packeted buya chibese chichete gorinda balemi banyore chibese nyinge gwetani umuntu ariko chagore netebe bono gusiana ototeba matoka korwa asoka isiko mesieri keumboroche enda keumboro chibuni chisoniro che cyabakaro no chirororo bono rero igano ne cyabukate mete yetu cheminje njiri kwama. By the way yo yondo nantebetie esma akurukunga Soire Nathan Soire ole director ya crop production ya county antebetie gente kingekero go tuchi avocado go chiaro rapaka chindere na bekwe minjere none myake tatali gosi cheminjete bwana njeude ni it happens entoche toligerene tiga ngimotali kwa mera toche toligerene tiga kabisa it happens njenga kubizane it happens ase page ya nkagete erabe mugano bwo mweli because asense mega serwe chiko sona bagasolia entome ano motega ri chiko raga chinsa ibere mwerere boikeranu page ya ya 13 ya Taifa Leo asensemo yobo chenuga igana afya nigekweranga uburoire mbule bugwonchoro munu na koene kienseme mumonto enseme mo trigo koragasi yo munonjoka uburoire bukurunga beli policy mbwera ire kabisa ganga nkiyekora uburoire bubwacha nekero bwachire ngaki umuntu atakeire koene kinga onyande kuminyokanya gitana konyara kurigererwa inde anyare ko gwena ndabangi bavuga ngano borogi gusenki ya tele borogi no buroire bororo ya beli palsa ubwonchoro munwe kanyara ngenseme mekwete riso ndikonyara kumyamira no kumyamya umuntu bwonchokire ya it's related ne stroke page yemeronge bere ne yemo mamwekere to muganuri gwate bagaga na kiko kagera gukagire nga kibichima muri komena bara ewo bu cabinet secretary at the same time page yemeronge bere na kabere mbagwato muganonga na kiba senata bako chiko cha induction ya boli tsukulere rasinsemo chiri cyana Ivasha boige biasara mitangasira iga emeremo na obituaries y'abantu bali basetia magimabo timetiko sinobwate kende go seto kugenda sidondo kiagera chiko soringo toreterole ya chiko soringo chinyora toreterole kikagera gitambe kuruboro yeto so asidondo mo kurua igamenyinkwa ke toende mpaka mbondoni mwea mwea sio mochere mwea keroko genda gochia asakuru kwanga Embu mwea na era ali aseme mochero simekire sana. I think it's in Kirinyaga County. Musubati oyomo musacho yomo tebringa ya bono ndete koraenda sei ndete koraenda bumame ndikora kwani chianko ne chianti bumame kolereki indochi musubati akamata imo chan tokoltiki basogerie
musubati nera koranga yaya mugaka gachire bumame na ngitiganso town ya etukia ne yaberowe ndambule tukiga na bintu bire ngore shopping iga minyo kinyomba gaike chiro musubati toko mata inokirete musacha onturo cho isaranse ta sigete mbai isaranse na musubati onda kinenjera bai isaranse te teringi ya sterling ya teringi ebwato mugano musubati oyo okogechi gusana na kuminyokaria kwenda kuyonokeria ekera igetona banyorete nga musacho abaisaranse no musubati oria nekene buna atebeti nga njera abaisaranse teri eria yababire baraisaranse umusacho yokonya kumubwata umusubati oria kumulende musani one norende bumame oyo nere mame esegena bayabwate tabwe ntindi sana ekaro musacha arocho engeirwe ababwatugete mbia kaenda kurweri taratoka bado na babolete ono timenye tingo musacha oyo alikwenda bumama ndake akanyora musani oerende nga igokonyora nsanjira ikakwenda bumame osinanaki bado nentigete chitaya igoro Yeah, that kind of very simple. In this era, yabono iga. In this era, yeji simi, neji WhatsApp, neji TikTok, neji Twitter, neji Facebook. Otara ngai no monta sole. Kara lengere sana. Maito no ne simi ko nyoro monto garanga. Ke ai ngai yole. Tia ko mwango ko ira ndi monto ga. Igonda se ke tran turio kene. Kiana bakonyoro rino ara gote Abera bate ne na akurigireti kurwaze ke teka ngai yole bono. Yeah. Ukongenereri is a very expensive thing nowadays. Aboko te yo montonga igonkale seminar na akuru. Lakini mokale no nabasani go semigoli mate. Yeah. Umusani o asibali murena koma ke selfie gamugetere bicha mugwa kawaida post Facebook watebenga no kere tabwa tumuchando ndibwe stamaite usuno kangainderete izo togenderete kulya iga migoli mate kumbe location kwanza ulio ngainete no musani oyo karoro rireke banta ba migoli bale mbugeto mundu na kurwere simiga akira akuru mogenderete ngayambia tole mena ngai krata tole kora. Yeah, by the way, despite obungaine libu abeire igoro manganande mangale igoro I think gotebe kene nga yore osenga yogo chia. That's why ngotebanga negento kiengenjo mono sana. That's why gotambe ngotebanga lying is very expensive. Ekiagera you ego kubitire yogendere kunyore ntu kuri kwangaineretie so that to watch so we contradict at one point. Akina ande ebintumbire gora choro sana. Yebanga kwangainereri bono kuwa nekene. Bwango sana. That is why it's very expensive kungainereri. And that's why no normally gotebanga kwa nekene kene nkigusibole. No turuga tigati. Igo gotebege ntu kirikere because that was the truth. Lakini goteba because ekero goteba maybe ole migori. Ogoteba osena akuru gwachete kole migori. Na bego toka accident ya kolekanire eruti ya migori mata karo ya kolekanire no ole mabu lakini bono bantu bagotegera mangana maibate mukungwa tenga yayo mugakanche na akura kolte inderio sense migori okoleteki onyora to muchana so ukwane kene karokyo ne toka na akuru awenjera kwenda one bintu binde kwenda mekone menko chogie nyingi kana tebe kena so koreki inasaidia sana. Yes tiaturwai right gwikira umwancho mategero no tokora ensema ya magazeti litukulia leo Jumanne tunasema tosha kwa leo nyogotete konyora mange nyore gazeti yao ya Taifa Leo nyarigelia senjera yo gwikiranu nyore gazeti ya The Daily Nation we manya manga mulikira senga gazeti yiga bantu barega by the way bagontebinga wagokire sana na magazeti mwalimu narege gukorokunga Steward Ocharo right agontebinga niko ndani ya magazeti salimia Jacob asanti mwingine narege gukorokunga Person Tita agontebinga good morning nafuatilia sana magazeti nafurahia sana jinsi mnavyofanya uchambuzi ama na mwensi Katubakiringa mbya mona singe njigo support sana murubiri yiga magazeti. Alright, wekali tukolia mambia mwacho matikali murachi kumena na MC Dudus mogendanie vyasense ya magazeti atuna la ziada tunakupigia asante singe njoko nyachora enka ya mgusi bia mwana mnabotambia tena Jacob o ngerie kuchi manyari bari original na Israeli. Asante sana nchendo kerona lima ka brigadier.
ayo narairo borito asa magazeti ase rituko ria rero. Ayo narairo borito asa magazeti ase rituko ria rero.